Krongphli atovar mate four lane atovar aphuthak pherangke amei kepha. Bangso along compensation beneficiary atum alongle kedunvek lapen hemrit kanahokdunvek atum bangso beneficiary atangka kelongle atum chingrumsi pini Howraghat tovar kokthom along pherangke amei kephapon. Lasi labangso aphuthak non kevangji Chiti niphai 26 arni longle ahemphu atum anam chelongle pulote sodak kachesongponji aphan sitame chesik chedangponji pusi pherangke athengno nangningjedun. Phuloni pen Siva Bey, TK News. সোনকালে যিখিনি আমাৰ প্ৰাপ্য, সেইখিনি যে আপোনালোকে সোনকালে আমাক পে'মেণ্টটো দিয়ে, সেইটো বাবে মই সদস্যক অনুৰোধ কৰিলোঁ। মই এটা কালা department, land revenue department আৰু কাউন্সিলক আমি অনুৰোধ দিব বিচাৰিছোঁ। আমি আপোনালোকক আজি 18 তাৰিখ, 25 তাৰিখৰ ভিতৰত, এইটো মাহৰ ভিতৰত যদি আপোনালোকে আমাৰ যিখিনি প্ৰাপ্য, সেইটো যদি আপোনালোকে প্ৰদান নকৰে, তেতিয়া আমি আপোনালোকক অনুৰোধ দিয়াৰ কথাটো এইটো হ'ল, 25 তাৰিখ পিছত আমি ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি যিখিনি আমাৰ লেণ্ড অ'নাৰ, যিখিনি লেণ্ড অ'নাৰে এতিয়ালৈকে প্ৰাপ্যখিনি নাই পোৱা, এতিয়া বাধ্য হ'ব তেখেতসকলে আৰু আমি বাধ্য হ'ম, আমি ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি যিখিনি ষ্ট্ৰাইক কৰিব লাগে, যে আমাৰ যিখিনি প্ৰাপ্যৰ কাৰণে আমি যুঁজিব লাগে, আমি সেইটো ৰাস্তাত ওলাই আহিবলৈ বাধ্য হ'ম। যদি আমাৰ এই ওলাই অহা যদি আমাৰ কিবা এটা বিপদ হয়, কিবা এটা ক্ৰাইচিছ হয়, সেইটো দায়ীটো আপোনালোকে হ'ব। মই সেইখিনি কথাই ক'লোঁ। সদস্যত মই পুনৰ আকৌ মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু আপুনি আমাৰ কাউন্সিলৰ সৰ্বসেৱা, এই সৰ্বসেৱা হিচাপে CM, আপুনিয়ে যাতে আমাৰ যিখিনি প্ৰাপ্য, যিখিনি পাব লাগে আমি, আৰু যিখিনি এক্টৰ মতে যিখিনি কথা আৰু যিখিনি প্ৰচেছ ছিষ্টেম বনাইছে, সেইখিনিতো এতিয়ালৈকে NHL, DLSAৰ পৰা যিখিনি এক্ট বনাইছে, সেইখিনি আমি প্ৰাপ্য আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। সেইবাবে আপোনাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ প্ৰাপ্যটো যে আপুনি প্ৰদান কৰিব পাৰে, এই মই অনুৰোধ কৰি মই যিখিনি ক'ব লাগে, মই সেইখিনি সামৰণি মাৰিলোঁ। ধন্যবাদ। আৰু আমাৰ বন্ধু আছে, তেখেতে দুই আখৰমান ক'ব। Tum non la Jerat additional labangso beneficiaries kepuri an abangke nelitum ako chetongthusi, nelitum kopi angdeng tongdeng pone labangke, mo kopine kepon tame pini akesung dokok pulote labangke National Highway Authority lapen Kala Authority atumsi alanglitum pini kasiksak dokok pu tame daito abang chenangji. Lapen de nelitum non next angdeng abangke lalo keklemji. Jongsi la 25 angbong jongsi nelitum aphan ajat alam tame klardak alam nangpithekthe pulote, nelitum ke press media korte akethe nelitum aphan chehang ponsi National Highway Authority lapente Kala Authority atum aphan along adung damsi nelitum abangke klardak alam arju nangkokpo. Te laso nangchechak angbong si nangchechak ma? Nelitum aphan abangke non abangke nangchechak pu alam abang nelitum pudamde, ba jongdamde. Sitame nelitum abangke non la tarik 25 an pen abangke nelitum aphan Jerat atangka nangpi abang cheng nangpo. Jongsi la nangpipedet pute nanglitum sodak pen labangso aphuthak kachesongpon asai. Nelitum abangke la tarik 25 pen jongsi nelitum aphan la section 4 along kepuri Jerat compensation kedo-an jongsi nelitum aphan nangpipe pulote, nelitum ke la section 4 along beneficiaries kedo-an abangke nelitum ke pini ason chephasi la-an suse amuluk chetongthupo, lasi hosot abangke nelitum abangke kachesong angdeng tame deng nangkokpo. Lasi labangso kachesong ahut abangke pini kasiksak dokok pote National Highway Authority lapente Kala Authority atumsi pini kasiksak do pote daito abang alanglitum chen nangkokpo labangke. Nelitum press media kehang kangni labangso nanglitum kadokave media korte atum aphan chetongdunpo, nanglitum kadokave aphan ta chorolo. Lapen nelitum pi apotsi pini labangso press meet kangni nangkok ma, labangso alamthe abangke ahok lo tema non krongphli atovar Karbi Anglong along nangkrongphu. Labangso aphuthak pini section 4 along non pu-an ta Jerat pipe. Lasi kopi apotsi kepipedet ma? Athe nelitum arjuvek nangji. Kopi apotsi arjuvek nangkokji ma, alanglitum section 2 along abangke non present alanglitum pibomlo, hadak ya Jerat tangka pibomlo. Putangte hadak jongsi release lo pute section 4 along kopi apotsi release ledet ma? Lapen nelitum mo pen hatta alanglitum thanponlo, within a week, hopta angbong jongsi alanglitum laso compensation pipe pulotangte, labangso section 4 under along kapuri amondol do-an, neli amen abang asung selo. Alanglitum jongsi labangso media press meet kehang a video theklonglo pulotangte alanglitum chechinipo. Komatsi ladak authority, komat abangphu amondol si kapuri lapen komat abangphu ase SK si kapuri ma. Lasi jongsi la hopta angbong, within a week angbong jongsi labangso a-compensation atangka pipe pulo tangte door to door alanglitum hemsi protest dampo nelitum ke. Nelitum a-beneficiaries do-ansi alanglitum mondol ahem punon mondol ahong chetai alongsi alanglitum a-resident alongsi ilitum protest dam nangkokpo. Anke komane a-SK jongsi ladak involve do pute SK alongsi ahem along damsi nelitum kadokave a-beneficiaries do-an hadaksi protest dampo. Lasi nelitum alanglitum aphan isi kachiningrilo, lasi prapjin pen labangso section 4 along kedo-an jirat lapen a-compensation kipi dapprangji aphansi nelitum kadokave beneficiaries atum ahin pen chiningrilo, lapen prapjin pen nangpapachini nangji pusi nelitum alanglitum aphan labangso alamthe abang nangpapachini asonte meparji pusi nelitum ahin pen chiningri thulo. Lapen kevangjilang arni alanglitum jongsi nelitum atarik ke-ot, nelitum atarik kipi arni pen jongsi alanglitum jongsi labangso aphuthak pachun thekthe ba un-e pulo tangte nelitum kachesong angdeng abang mat neli ningjelo. Komat amondol, komat a-SK si kapuri ma neli amen abang asung sungselo. Lasi haladak abangsi nelitum dampaksi rat akhi kangsiplo latum pu amen pensi nelitum abangke hadak kachesong dam nangkokpo. Lalo ison alam dothulang, alanglitum kopi apotsi lapu-an pini arni anta a-problem kedo ma, laso compensation along lapen land along punon, jirat along punon, kopi apotsi la-an a-problem kedo rat ma lake alanglitum si kachinilo. Lasi jongsi la hopta angbong jongsi pi thekthe pulo tangte nelitum alanglitum konat ma kanghu kanghi la-an apot ta nelitum data collect bomlo, labangso data mo rat along paklangji. Jongsi alanglitum jongsi la within la hopta angbong jong পোনপ্ৰথমত আজি আমাৰ মিডিয়া বন্ধুসকলক আমাৰ লেণ্ড অ'নাৰ, যিসকল লেণ্ড অ'নাৰ, যিখিনি কম্পেনচেশ্যন পাব লাগে, সেই নোপোৱা হৈ আপোনালোকক আমি পোনপ্ৰথমত আজি আমি মাতাৰ বাবে আপোনালোকে আহি উপস্থিত হোৱাৰ বাবে আমি আপোনালোকক অন্তৰৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ বিশেষকৈ ছেকশ্যন 4ৰ কথাই ক'ম। যিহেতু যিখিনি আপোনাৰ ছেকশ্যন 3, ছেকশ্যন 2 আৰু ছেকশ্যন 5, 6ত অলৰেডি যিখিনি লেণ্ডৰ কম্পেনচেশ্যন আৰু জিৰাতৰ কম্পেনচেশ্যন অলৰেডি দিলে, কিন্তু আমাৰ ছেকশ্যন 4ত থাকি গ'ল। এই কি কাৰণত ছেকশ্যন 4ত থাকি গ'ল, সেইটো আমাক NHADLC আৰু কালাই সেইটো আপোনালোকে কি কাৰণে থাকি গ'ল সেইটো আপোনালোকে আমাৰ যিখিনি প্ৰাপ্য, সেই প্ৰাপ্যটো আপোনালোকে দিব লাগিব। যিহেতু আৰু এডিশ্যনেল বোলা এটা কথা থাকি গ'ল, আপোনাৰ 91 জন বেনিফিচিয়াৰী থাকি গ'ল। 91 বেনিফিচিয়াৰীৰ ভিতৰত এটা লিষ্ট বনাইছে ৰিচেণ্টলি আপোনাৰ বিফ'ৰ 15 আগষ্ট, 33 জন, 33টা মানে লেণ্ড অ'নাৰ লিষ্ট বনাইছিলে। তেখেতসকলক কৈছিলে উইদিন 15 ডেজ যিখিনি আপোনালোকৰ প্ৰাপ্য, যিখিনি আপোনাৰ কম্পেনচেশ্যন গ্ৰাউণ্ডত যিখিনি টকা দিব লাগে, পে'মেণ্ট দিব লাগে, সেইখিনি দিম বুলি কৈছিলে। কিন্তু 15 আগষ্ট পাৰ হৈ আজি আপোনাৰ ছেপ্টেম্বৰৰ 18 হৈ গ'ল, কিন্তু আজিলৈকে দিয়া নাই। কি কাৰণে দিয়া নাই সেইটো আপোনালোকে নিশ্চয় জানে। আৰু সেইটো আপোনাৰ যিখিনি যিখিনি আমাৰ লেণ্ড অ'নাৰ আছে, তেখেতসকলক আপোনালোকে অৱগত কৰিব লাগিব। আজি মই এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ লেণ্ড ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্টক ধৰি কালা আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সন্মানীয় CMকো আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিখিনি আমি আমাৰ যিখিনি প্ৰাপ্য, যিখিনি আমাৰ লেণ্ডৰ কম্পেনচেশ্যন আৰু যিখিনি আমাৰ জিৰাতৰ কম্পেনচেশ্যন, সেইখিনি আমি পালে আমি আপোনাক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিম। যিহেতু আমিও এই কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা, যিহেতু আমাৰ মাটি গৈছে, আমাৰ ঘৰ গৈছে, আমাৰ এটা টেনশ্যন হৈ আছে। ফিজিকেলি আমি এটা, ফিজিকেলি আৰু প্লাছ মেণ্টেলি আমি এটা, আমাৰ ব্ৰেইনত মেণ্টেলি এটা আমাৰ টৰ্চাৰ হৈ আছে। এতিয়া আমি ভৱিষ্যতে আমি ক'ত যাম, কি কৰিম আৰু কোন চাইডে আমি গৈ আমাৰ ঘৰ বাৰী বনাম, সেইটো আমাৰ মেণ্টেলি টৰ্চাৰ হৈ আছে। সেইবাবে মই সকলো আমাৰ কালা ডিপাৰ্টমেণ্ট ধৰি, লেণ্ড ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট ধৰি আমাৰ কাউন্সিলক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু ছেকশ্যন 4 কেনেকৈ থাকি গ'ল, এই ছেকশ্যন 4টো যে আপোনালোকে Po pini kechengsi nelitum ningkoi mate ningkoi chepaklang labangso alamthe along nelitum media korte akehai atum chopha ateng pen, alanglitum apor ateng pen apalen the apot media korte kethe keding atum kedo-an aphan tame neli ning aklong pen alanglitum aphan kurang pu pajirlo. Lasi pini ahok lo, Pini nelitum pi apotsi pini press media angdeng an sitame pini nelitum pi apotsi chephan nangkok ma. Labangso alam abangke neli ningjepo. Pini ahoklo Karbi Anglong along non nangkeselam bom lane phli mate four lane atovar, labangso atovar vangbom along nelitum elongle phelang kedovek along section 4 si nelitum puri. Lasi labangso section 4 along akam nangkeklemtang ba ahem arit nangkepitang tame ajir dikpilo, ajak dinglenlo. Sitame pini section 4 along nelitum aphan compensation nangkepiji labangso apharman aphan pini an sitame nangchakbom nangchakbomsi pini arni an sitame nelitum aphan ajat angthek sitame nelitum aphan nangpaklangle ba nangpipe nangpajirje. Lasi nelitum kachiningriji abangke lalo. Lasi nelitum section 4 along jirat a-compensation labangso nangkepi thekthedet akechokche kodaksi kedo ma, mane a-problem kopi ma, labang nelitum non abang kachini kenangsot. Lasi labangso alam nelitum chini longvek nangji. Lasi nelitum abang non ke lalo, kala authority atum tame nelitum abatai batai chiningrilo. Lapen de National Highway Authority atum sitame nelitum abatai batai chiningrilo. Sitame non puja aphrang lote pipo, non Christmas aphrang lote pipo, nani Bihu aphrang lote pipo pusi lason dakthaksi aningkan aningkan nelitum nangpapar bom. Aningkan aningkan nangpapardet pen aphi sitame nelitum non asonsi nelitum nangpachetong nangbom. Lasi nelitum abangke non abangke lalo, ahokpet kachini kangtung abangke nelitum pirthe chinine, nanglitum land authority, kala authority atum nanglitum ajat klemnoi, nanglitum fake beneficiaries aphan ajat piji pinoi, pipe pinoi, nelitum lahai alam nelitum nangchinine. Sitame nelitum abangke, nelitum alongle kedunvek, lapen nelitum ahem arit, akove rong, abikron rong, athengpi rong kadokave nelitum kanohok dunvek abangphu atum abangke nelitum aphan ahokpet aron ateng pensi nelitum labangso ador ateng pen ko-an ma nelitum kachelong nangji labangso atangka abang nelitum aphan tongsokot pen nelitum aphan nangpi nangkokpo. Lasi nelitum isi atarik thikdetlo. Pini tame nelitum cheparailo. Jongsi labangso non nangkeleji tarik 25, labangso achiklo tarik 25 pen jongsi nelitum aphan labangso compensation jongsi nangpi thekthe pulote, nelitum la section